Buenas tardes, el día de hoy voy a ser su fisioterapeuta, me llamo Tonatiuh y le pediré sus datos personales. Aquí el paciente me va a decir todos los datos personales, nombre, apellido, domicilio, etc, etc. Y le pediremos que nos dé sus antecedentes familiares, sean abuelos, padres y tíos cercanos. Okay. Mis abuelos, por parte de mi papá, mi abuelo es hipertenso, por parte de mi mamá, mi abuelo es diabético. Mis papás, solamente mi mamá padece un poco del azúcar, se la controlan para que no sea diabética. Y tengo una tía con problemas en la tiroides. Ok, ¿y me podría dar el motivo de su consulta? Practico natación y últimamente siento que me sofoco demasiado y me cuesta mucho aguantar la respiración. ¡Córtale, mi chavo! Después de los datos personales y el motivo de consulta, sigue la inspección en el cual nosotros observaremos si el paciente tiene algunas alteraciones sobre los dedos, uñas, piel, la cara, la boca y los ojos, pero como el paciente no lo presenta, nos saltaremos al siguiente paso, que sería el tomo de la presión arterial en el estado de reposo. Vamos a realizar la presión arterial, en el cual se va a tomar en reposo. Colocaremos el manómetro en el antebrazo y el estetoscopio va a ponerse en el pulso braquial. Continuaremos con la toma de presión en una actividad física. Le pediremos a la paciente que haga 10 sentadillas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Regresaremos a que tome asiento y le tomaremos la presión. Continuaremos con la toma de la presión arterial. Seguiremos con las lagartijas. Le pediremos que haga 7 repeticiones. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Volvemos a tomar su presión arterial. Continuaremos con la toma de presión en una actividad física. En este caso haremos abdominales. Le pediremos que realice 8 repeticiones. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Regresaremos a tomarle la presión. Lo que sigue después de la presión arterial en una actividad, sigue el tomar su frecuencia cardíaca y su nivel de oxígeno. En este caso ocuparemos un oxímetro y lo colocaremos en el dedo índice de su brazo izquierdo. Al momento que lo tenga el paciente le pediremos que lo lleve al pecho. Y vamos a hacer el toma de la frecuencia cardíaca después de una actividad, y en esta ocasión vamos a hacer 8 sentadillas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y procederemos a colocarle el oxímetro en el brazo izquierdo sobre el pulgar, sobre el dedo índice, y el paciente lo llevará al pecho. Güey, se va a dar cuenta porque la... Y continuaremos con el toma de la frecuencia cardíaca y haremos los 8 lagartijas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Volveremos a hacer el mismo procedimiento del oxímetro en el brazo izquierdo, en el dedo índice, y el paciente lo llevará al pecho. Y procederemos a la última actividad física. Le pediremos al paciente que haga 8 abdominales y le tomamos su frecuencia cardíaca al terminar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haremos el mismo procedimiento con el oxímetro y el paciente lo llevará al pecho. Seguiremos con la prueba de la palpación. En esta evaluaremos si el esternón tiene una forma normal o algunas alteraciones, como puede ser el piramidal, el escabum y demás, pero en este caso el paciente tiene una buena forma de las clavículas y del esternón. Y seguiré con la auscultación cardíaca. Esta consiste en hacerle la evaluación al paciente en los 4 focos posibles que es el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco tricúspide y el foco mitral. No presenta ninguna alteración.
Continuaremos con la auscultación pulmonar. Vamos a checar si presenta alguna alteración. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. No. No presenta ninguna anomalía. Continuaremos con la auscultación en la parte posterior. Inhala. Exhala. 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 No presenta ninguna alteración.